¿Qué onda? Buenos días, raza, compas. Son las 7 de la mañana. Todo está cerrado, pero nosotros ya andamos chambeando. Vamos a, vamos a abrir aquí la etapa de distribución de un Vento 2017. Hace unos ruidos muy extraños. Ahorita les vamos a poner el ruido para que vean. Pensamos que es el tensor de la cadena de tiempo. Se lo vamos a cambiar y a ver si queda. Escuchen el ruido. Escuchen ese ruido extraño, es lo que vamos a tratar de arreglar. Primero le tiramos el aceite. Bueno, comenzamos a quitar todas las piezas que nos estorben, empezando vamos a quitar el soporte del motor. Aquí esta válvula trae dos tornillos aquí atrás, los sacamos y simplemente lo hacemos para allá. Vamos a quitar este y continuamos. Bueno, ya aflojamos el depósito del congelante para que nos dé más espacio para poder quitar el soporte. Quitamos el soporte, ya quitamos la válvula y ahora vamos a quitar la banda y poleas que nos van a estorbar. Sigamos. Bueno, ya quitamos la banda. Aquí está la banda con este es el tensor. Miren, entonces lo aflojamos con una llave, lo hacemos para allá, aflojamos la banda y ahora vamos a sacar esta polea. Ya la aflojamos, puede ser con un dado 16 o con la llave igual 16 milímetros o 5 octavos, como nuestro matraca aquí no cabe con el dado, pues usamos la llave. Ustedes pueden usar la herramienta que tengan más adecuada para esto. Miren, aquí salió ya. Y ahora vamos a quitar el alternador. Con el dado de media vamos a quitar el alternador. El alternador también nos estorba. Vamos ahora listo, aflojado. Ya aflojado, lo sacamos como quieran. Ustedes pueden usar la herramienta que quieran. Yo uso la manita, yo uso mi mano. Tengo manita, no tengo manita porque la tengo desconchavadita. Miren, y estos son los tornillos del alternador. Largos como la cuaresma. Listo, ya salieron los dos. Y ya nomás es cuestión de darle un empujoncito. Y ya salió. Miren, y vamos a quitar esa polea. Tiene 3 tornillos ahí, como pueden ver. Entonces aquí ya lo aflojé, pero para que vean, con ayuda de un dado, así, le hacemos así. A ver si puedo mostrarles. Con el dado y luego con la ayuda de una pinza hacemos esta maniobra. Mira, ahí está, pónganse vergas y listo, lo quitamos. Quitamos el último tornillo y listo. Esta la sujetamos con una depresión para que no se diera vuelta y poder quitar estos tornillos. Así vamos, ya nada más nos falta quitar la del cigüeñal. Ahorita la aflojamos y listo. Empezamos a quitarle los tornillos aquí a la tapa y listo. Miren, para quitar la polea del cigüeñal
aquí atrás, aquí trae un tornillo que sale con llave Allen. Lo sacas y metes uno largo que llegue hasta por acá, así de grande, para que lo puedan aflojar. Listo, ya sacamos todas las poleas, todo lo que nos hacía estorbo, y ahora vamos a empezar a quitar estos tornillos, todos estos. Sigamos. Bueno, ya quitamos todos los tornillos y lo sacamos. Ven, así queda. Vamos a poner esto por aquí por ahora. Aquí seguimos. Bueno, ya la pieza que vamos a cambiar es esta. Aquí me adelanté. Este es el tensor de la cadena. Este es el viejo. Ya me adelanté, ya lo puse. Este es el ya usado. Mire, como pueden ver, ya está bastante flojo. No debe de ser tan fácil de meterlo y sacarlo. Entonces, pues ya lo puse y vamos a empezar a armar de nuevo. Vamos a poner ese. Ya le pusimos silicona ya al cárter y vamos a empezar a armarlo. Para armarlo pues es fácil, ya nomás empiezan a poner pieza por pieza que quitaron y listo. Bueno, pues aquí ya lo tenemos armado, ya lo armé. Pusimos polea, soporte, la válvula que quitamos, todo. Ya pusimos pila y vamos a encenderlo. ¡Enciéndelo! Así nomás quedó. ¡Tracas, hijos de su! Bueno, pues al parecer se le quitó. Ya no hace ese ruido. Ahí está.